IFM News Regional. Nakapagsarita ni ti agsinumbangir a partido may naig dagiti duwa nga individual ken adan dagito inti na saya kakasasad kalpasan iti napasama ka aksidente agarap alas 8:30 iti Marso 15, 2026 iti paset iti National Highway Barangay Angkileng, Santa Lucia, Ilocos Sur na inaig dagito nga aksidente iti may isang kurong-kurong amineneho iti agtawen ine mapuluket may isang residente iti Barangay Banbana iti Santa Lucia iti may isang NMAX motor amineneho iti 51 anyos residente met iti Barangay Ayusan, Santa Lucia, Ilocos Sur. Masariti investigasyon nagiti kami iti Santa Lucia Municipal Police Station nagiti duwa nga lugan ket agturturong da iti abagatan na direksyon. Imuna dayto yan iti kurong-kurong ket idinta makadanon dayto iti nakapasamakan ti aksidente ti single motor iti nangganda nga nang overtake iti lugan nga adda iti sangwanan na ngem itamit ten nakilat ang nagkilo nga isun nakaidungparan dagiti duwa nga lugan. Kas resulta naipan dagiti duwa nga nagmaneho iti Ilocos Sur District Hospital Santa Lucia gapo iti sinagabad nga donor idinto nga nadadahil met iti na dumaduma aparte iti Luganda. Damag Regional para iti IFM News, Idol Shanti Papita ta IFM.